«Гарант» пӗрлешӳ саккунсенчи улшӑнусемпе паллаштарать. Ҫӗнӗ ҫултан ҫӗр налукне ҫӗнӗлле тӳлемелле пулӗ. Енчен те 2019-мӗш ҫултан унӑн виҫи кӑҫалхинчен ытларах пулсан налука ӳстермӗҫ. Ҫӗр лаптӑкӗ 600 тӑваткал метртан сахалтарах пулсан вара налук тӳлемелле пулмӗ. Енчен те пысӑкрах-тӑк, палӑртнинчен иртекен ҫӗр лаптӑкӗшӗн ҫеҫ укҫа кӑларса хума тивӗ. Ку пенси ҫулне ҫывхаракансене пырса тивет. Тепӗр саккун ӗҫлев хутшӑнӑвӗсем пирки. Уйрӑмах уявсем умӗн пӗрлешӳсенче тӑрӑшакансем преми илессе шанаҫҫӗ. Анчах та хушма кӗмӗл парасси ӗҫпе тивӗҫтерекен ирӗкӗ, палӑртаҫҫӗ «Гарант» компани специалисчӗсем. Если работодатель все же закрепил премирование в системе оплаты труда, Енчен те ӗҫпе тивӗҫтерекен преми парассине хутпа ҫирӗплетнӗ пулсан, хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫламалла пулса тухать. Саккуна пӑсаканӑн административлӑ явап тытмалла пулӗ. Автомашина хуҫисем валли те хыпар пур. Ҫул-йӗр правилисем пӗрмай улшӑннӑран водительсем хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхе пӗлмессе те пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку тӗлӗшпе ятарлӑ мораторий йышӑннӑ. Мы не поленились. Эпир ӳркенмесӗрех 1994 ҫулта тухнӑ ҫул-йӗр правилисен документне тӗрӗслерӗмӗр. Паянхи кун тӗлне вӑл 60 хутчен улшӑннӑ. Юлашки икӗ ҫулта ҫеҫ 15 хут редакциленӗ ӑна. Паллах, мӗн пур улшӑнӑва йӗрлеме ҫӑмӑл мар. «Гарант» пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ятарлӑ брошюра та хатӗрленӗ. Унта вара ҫитес ҫулхи мӗн пур улшӑнусене кӗртнӗ.